a siima la kiilaa horomoo to. Luŋ sotota luŋolu kono jaara sooma, n ka taa Jifaruŋ. Seeku Baroo taata jaara sooma kara soto puru ka taa motoo doo luwaasi jee. A taata jee, a maŋ safety kara soto, a niŋ wo be diyaamoo la. I la diyaamoolu fota ɲoo ko domandiŋ. Because kabiriŋ Seeku ye moto kuwo ɲiniŋ ka taa ka moolu samba Jifaruŋ ka muru naŋ, ke la jee, a meeta la jee le, soomandaa a ye moolu murundi naŋ. Ŋa a miira, safety kara soto a charge meŋ na, siyaata Seeku fee le. Wo diyaamoo kono, a niŋ Seeku diyaamoo ɲiŋ keta ɲoo domandiŋ. N be suwo kono Daabo Kunda, n be siiriŋ Jaasula le, n be a finjee kaŋ. A ko n ɲe ko, hey, bori kara soto, i ye a fo Seeku Baroo ye naa, nte ka a ye naa saŋ saŋ saayiŋ. N wulita ŋa taa fii a la, n niŋ Baroo taata kara soto. N ko Seeku ye ko Jaasoŋ ko i ye taa saŋ saŋ saayiŋ. A ko n ɲe a fo a ye miŋ na, n ko a ye a ko ŋa a fo i ye taa saŋ saŋ saayiŋ. Seeku taata teŋ. I ko a ye, i ye kuma le tere danko. So, a fota Jaasoŋ, Jaasoŋ ko a ye ko Seeku. A ko a ye ko, i ka i foɲo Sonko la. A ko a ye hani, ɲiŋ ye n kamfandi le, because ŋa a ɲiniŋ ka moto la puru ka taa Jifaruŋ, ka moolu samba Jifaruŋ ka muru naŋ. A ye meŋ fo n ɲe, i ka a miira a be kamfariŋ kamma le. Jaasoŋ ko a ye foɲo. Kana i niŋ moo kana sonka. A ko a ye baawo i taata moto kuu la jee. A ko a ye Seeku, n fanaŋ be ɲiŋ fo la i ye ko, luŋ be sii la. Mbe moto be tara la n bulu, n maŋ drivers soto a la. A ko a ye n si n fanaŋ si wo laahidoo tee bii. Luŋ be sii la, mbe moto soto la, n maŋ drivers soto a la. Nuŋ, wo kumoo maŋ baayi. Ate kotenke mbe taa Jifaruŋ. Moto meŋ be Jaasoŋ bulu, wolu bee ye sarse moolu la. I ye moolu bulandi. Moolu maŋ baŋ. A tuma doolu ye a so moto la ka bo naŋ Senegal. I ye moto duŋ, moo doo bulu ka naa moto ɲiŋ dandaŋ Buyiba. Wo tumoo, n ka siloo meŋ fo, waata moto jaara sooma sawunta Buyiba. I ye a so moto la ka bo Senegal. I ye moto duŋ naŋ meŋ bulu naŋ, a naata moto dandaŋ. Wolu ne moolu ka bo Buyiba ka taa Jifaruŋ. Wo ye moto hani wo be Seeku Baroo faŋo le bulu. A ye caaboo dii a la, Jaasoŋ duwaata, wo tenniŋo seeta. Bari wo tumoo moto meŋ be looriŋ suwo kono jee, wo ye moolu bulandi, bari moolu maŋ baŋ. A ko Seeku ye ŋa meŋ fo i ye bii a maŋ sii. A ko a ye ŋa meŋ fo luŋ jaŋ na, a ko a ye ko luŋ be sii la mbe moto soto la, n maŋ drivers soto a la. A ko a ye bii le wo siita. Wolu fanaŋ be looriŋ. N bula la moto, n taata jaara sooma. N fota karasoo to, loota jee, Seeku Baroo jiita, a taata a dunta karasoo kono. A ye kewo doo kumandi ka a fo a ye ko, ŋa a moyi keebaa Foodee, niŋ n maŋ ɲina, a bota Jaari Kanikunda le. A ko a ye ko n maakoyi, a ye sanso saa dii keebaa Foodee la, a ko a ye ko taa Buyiba, motoo be jee, moolu be jee, i ye i bulandi naŋ, i ye i samba n ɲe Jifaruŋ bii niŋ saama. Keebaa Foodee ye isansoo saŋ naŋ tanden ne. Isansoo kaloo muta Seeku Baroo bulu ne. A ye niŋ kodoo a taata, a ye isansoo saŋ muta Buyiba. A taata a ye moolu bulandi naŋ ka i samba Jifaruŋ. Keebaa Foodee le moto soroŋ naata ke wo motoo la le. Jaasoŋ naata wo motoo, Seeku Baroo naata wo motoo, Keebaa Foodee bulu le. Keebaa Foodee bota Jaara Kanikunda le. Keebaa Foodee le moto sotoo keta, a la moto sotoo keta, wo tumaa a ye motoo noo, a be karasoo kono, bari moto te a bulu. A la moto sotoo sababoo keta wo le ti. So, n fanaŋ ŋa wo fanaŋ seedeyaa le. So, wo le ye a tinna n ko Seeku Baroo, niŋ Seeku Baroo diŋo ye ɲiŋ fo doroŋ, woto nte ŋa a laa wo ma le. Because nte ŋa Seeku Baroo loŋ ne. Yoo, a baraka baake maaɲaŋ, Ala maa niŋ seema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fukuru moo moolu, n be ali kontoŋ na, n be ali tentu la, n be ali jayi la. N be a fo la ali saama, ali saama, ali saama. Ɲininkaroolu le ka naa n kaŋ, minnu ye a loŋ ko i maŋ kiliŋ, i maŋ kiliŋ. N maŋ paree wolu fo la saayiŋ, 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 saayiŋ. N ka ɲiniŋ ke la baake, baake, baake. I ka i moyi le, i ka i moyi bari a buka seneyaa ma araŋ. I buka a loŋ, so i ka ɲininkaa wolu la. I ka ɲininkaa ko Jaasoŋ ye moo jumaa le kii Tankanto, Badibu, biriŋ a taata, a la taariŋ koolaa, Jaasoŋ ko moolu ye ko furewo le mu, a ka taa faa le. I ko wo jumaa le wo ti, i ka ɲininkaa wo la. N ko i ɲaata domandiŋ, n be domandiŋ saata la le jee le, wo le mu tooɲaa le ti. Jaasoŋ ye a maarii kii le, biriŋ a taata a koodii faa, bari Jaasoŋ ko moolu ye ko a ka taa faa le, a taata a la kaburoolu to. A ko i ye a la faajiŋ saatoo kono, wo le mu ate la kiisoo ti, niŋ a maŋ faa wo to a te kiisa la. I ko i ka ɲininkaa moo jumaa le wo ti. Ɲaato, ali wo fanaŋ moyi la, inshallah. Ate miŋ ye a la fanaŋ, niŋ Ala kiitita a la. Ala baraka baake. Woto m baadiŋolu, hani saayiŋ n si muru naŋ, ŋa naa naŋ ŋa a juubee kuma koleŋolu to, daajikoo to, meŋ ye a loŋ ko wo le ka naa kuma koleŋolu to. Ŋa ɲiŋ loŋ Seeku Jaasoŋ Tuure la daajikoolu to. Ŋa ɲiŋ suutee a to, ŋa a loŋ a to a ka ke ɲaa la. Wo le mu ɲiŋ ti ko hani nendiroo niŋ moo ye i neŋ, nendiri saŋaroo la, niŋ i kamfaata i naata Seeku Jaasoŋ Tuure kaŋ doroŋ, a ka meŋ fo i ye wo le mu ɲiŋ ti ko a maŋ ite fo, a be ntelu la, i sabari. A ye moolu yaamari sabaroo la baake, waati wo waati. Ali i sabari, ali i sabari. Waati wo waati Jaasoŋ ka tara moolu yaamari kaŋ ɲiŋ ne la. Anduŋ niŋ a ye a tara ko hadamadiŋo si i faŋo la makatoo bayi noo, tooɲaa tooɲaa Seeku Jaasoŋ Tuure ɲolu ye i fansuŋ makatoo bayi noo le, hani niŋ moo maŋ wo fo moo ye, m bee ye a loŋ ne makaamoo meŋ be a bulu a si a fansuŋ makatoo bayi noo le. Bari a ko hani Ala ye yaamaroo ke hadamadiŋolu la meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko ali si sabari, ali ye muɲa, ali ye moolu mara noo. Ala le ye wo fo n ye Alkuraanoo to: Inna Allaha ma'a sabirin. Woto niŋ Ala niŋ sabarilaalu le mu, Seeku Jaasoŋ Tuure ye wo sabaroo soto le. Wo sabaroo taata fo a futata leveloo to, leveloo meŋ ye a loŋ ko ite meŋ be a la maraloo kono, niŋ i ye kuu ke a la meŋ ye i dimi, a ka a fo i ye ne nte le taa mu, a maŋ ke ite taa ti. Woto wo daliiloo kaŋ, a ka moolu suusundi muŋ ne kaŋ? Ŋa n sabari, ŋa n faŋ majii ɲoo ye, ŋa soŋ ɲoo ma, ŋa ke ɲoo taa ti. Ɲiŋ daliiloo kaŋ, Jaasoŋ Tuure ye wo bundaa ɲiŋ faa le. Woto hani saayiŋ m be Seeku Jaasoŋ Tuure la maraloo kono. Ɲiŋ be wolu kono, Seeku Jaasoŋ Tuure buka lafi moo ye kamfaa niŋ i be a la maroo to. Ɲiŋ be wolu kono, Seeku Jaasoŋ Tuure buka lafi moo ye jutu moo la. Kaatu ŋa a kalamuta, m bota a kalama n faŋo ɲaa la. A buka lafi moo ye jutu moo la, a ka lafi moo bee ye bo koleyaa kono, moo bee ye tara kayiroo kono. Hani niŋ a ye a tara koleyaa ɲiŋ be muru la ate le kaŋ, Seeku Jaasoŋ Tuure ka paree ka wo koleyaa taa. Daliiloo kaŋ wo le mu ɲiŋ ti ko, luŋ doo m be siiriŋ, kendiŋ kiliŋ naata a tambita saatewo to, a be tambi kaŋ saatewo to Buyiba. A be waafiroo la, bari a ka daafeŋo waafi meŋ mu suwo ti. Suwo ɲiŋ niŋ i ye a juubee, suwo ɲiŋ na taamaɲaa faŋo, a siŋo, a ka meŋ taa taamaɲaa to, a daŋo dooyaata baake. Meŋ be suwo ɲiŋ waafi kaŋ keebaa le mu. Suwo ɲiŋ niŋ a ye a bayi, suwo buka taa, suwo ka domaŋ domaŋ taa le, suwo kotoota, suwo labarata, suwo konkota, suwo be daameŋ fo a waati te a la. Seeku Jaasoŋ Tuure ko i ye a kumandi naŋ, i ye a kumandi, a ye a ɲininkaa a la suwo daa la, biriŋ a ye a daa fo, a naata suwo ɲiŋ saŋ a bulu, fo a ye feŋ laa suwo ɲiŋ soŋo kaŋ, wo koolaa, suutiyo laakooriŋo diiriŋ koolaa, wo saamoo suwo ɲiŋ naata faa. Ntolu naata wo suwo ɲiŋ sika, ŋa a samba daloo to, wulumbaŋo doo be jee, ŋa dokoolu loo a koto, ka a ke komeŋ ko a be looriŋ ŋa siŋ fuloolu la. Woto wo daliiloo kaŋ, Jaasoŋ Tuure ye moolu karandi muŋ ne la wo area la? Wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ a be ite bulu, i ye moo je meŋ ye a loŋ ko a koriita le, a maŋ a soto, ite le ɲanta ke la moo ti meŋ si a maakoyi. Woto wo ye moolu karandi karaŋ bundaa baalu la. Ɲiŋ mu daajikoolu ti, daajikoolu mennu ye a loŋ ko, n si a fo Jaasoŋ Tuure ma, n si a fo Seeku Jaasoŋ Tuure ma, kabiriŋ ɲuuɲoo waatoo fo saama ɲuuɲoo waatoo, n te muru la kooma, m be tara la taa kaŋ ɲaato dammaa le. Bari ŋa a loŋ ko moolu bi naa le mennu ye a loŋ ka tambi ntolu la. I minnu be daajikali saata la a la kuwo to, a be ke la moolu ye jaahaloo ti, a be ke la n ye taamanseeroolu ti, a si ke n ye yaakarandi puru saama ntolu meŋ be kooma n si yaaka noo a la. A la taamandiri ɲaa meŋ a ye a ke. Ntolu meŋ be kooma, moo wo moo ye yaaka a la, i nente nimisa la i la baluwo to. I la laakira aniŋ i la duniyaa bee si beteyaa. Moolu meŋ be i nooma, niŋ wolu ye yaaka i la, i be a je la ko kaabiiloo, lasiloo, bankoo bee keta lonnaa ti, bankoo bee keta moo kendoo ti, bankoo bee keta moo faramansariŋo ti. Woto Jaasoŋ ɲolu mu karantaa baa le ti. M be loo la ali ye jaŋ, ka ali kontoŋ, ka ali tentu, ka ali jayi. A si ke noo m be naa muru la naŋ, insha Allahu, niŋ a diyaata Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yoo, kafoo moolu bee, ŋa ali bee kontoŋ. Meŋ keta Seh Jasoŋ Tuure le ti, ali be kafoo ti, aniŋ a kanulaalu, aniŋ misilimoo bee muumee la. Yoo, nte mu ali la baadiŋ maa taaliboo meŋ keta Idrissa Biyayi, i ka a fo a ye Biyayi. Yoo, m be seewoo la bee la, m be bee kontoŋ, m be mooroo siyaare la, meŋ keta Seh Sadi Abi ti. Yoo, m be duwaa la gurupoo moolu bee, aniŋ wolu tanoolu, Alamaa Ala ye kayira ke m bee. Jikoo meŋ ye n dundi gurupoo ɲiŋ kono, Alamaa aniŋ Ala le mu joŋ kendoo kanu, Alamaa barkoo bondi naŋ m bee muumee la kaŋ niŋ wuluu feŋo, aniŋ misilimoolu bee. Yoo, n fanaŋ muruta naŋ ne. Lamin Tuure, m be kontaani la i la baake, n seewoota i la baake fanaŋ. Anduŋ i ye kumoolu le fo minnu ye a loŋ ko wo ye importance soto baake le. Seeku Jaasoŋ Tuure la kuwo to. Aniŋ a ye karifoo meŋ tu kooma, i ye kumalu le fo teŋ meŋ ye a loŋ ko, wo a ye wo fo le, a maŋ a fo nuŋ nukuŋ kono, anduŋ kafoo warata ɲaa wo ɲaa a ye wo fo le, wo le mu a koomoo. Aniŋ karamoo, taaliboolu la karamoo buuɲaa. Seeku Jaasoŋ Tuure a taata le, niŋ i ye kuma doo fo a ye meŋ buka waliyaa walla kuu koteŋ, moo ɲimmaayaa to, a si a fo i ye ko, a la fammajiyo kamma la, a si a fo i ye hani karamoolu ye meŋ doolu duwaa ɲiŋ, wolu le doolu jaabita. A si a ke, wo fanaŋ mu a la kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ka a fo. Jaasoŋ, a ye karamoo fonku baake, ntelu faŋolu ye wo je le. Jaasoŋ niŋ a karamoolu taamata ɲaameŋ, aniŋ a loota karamoolu ye ɲaameŋ, aniŋ a ye a fammajii karamoolu ye ɲaameŋ, aniŋ a la makaamoo bee, niŋ a karamoolu naata rek, Jaasoŋ ala kulli hal, fammajiyo daa wo daa a si a bee ke. Anduŋ meŋ fanaŋ be a bulu, karamoolu ye feŋ wo feŋ tara a bulu, wo Jaasoŋ ka wo funtindi le karamoo kidimandoo kamma la. Anduŋ a ye taaliboolu fanaŋ yaamari a la le. Kono a ye meŋ lafi ɲiŋ a la wo yaamaroo to, wo le mu, niŋ moo ŋa ke noo komi ate, bari n fanaŋ si ke moo ti meŋ ye a loŋ ko m be fisimanteyaa soto la le. A ye a fo ɲiŋ wo le kamma, bari a maŋ a fo ɲiŋ kamma puru ka a la dimbaayaalu deemaa, walla ka loo wolu ye, hani Jaasoŋ lafita a la taaliboolu, wolu la barkoo ye kafu, i ye barka fanaŋ. Laamini dulaa maa teŋ, i faŋo maŋ a loŋ, ŋa a lamoyi, n muruta, ŋa a lamoyi, hani bii m be a lamoyi kaŋ kaatu i yaamaroo le, i ye n hakkiloo bulandi jee le. Meŋ ɲinata fanaŋ a keta i hakkili bulandoo ti. Meŋ maŋ a loŋ fanaŋ, a si tara i la loŋ kono. Jaasoŋ mu meŋ karamoo ti wo, walla doo mu meŋ karamoo ti, i si a loŋ ko karamoo mu kuu baa le ti. Jaasoŋ a maŋ sanaari karamoo la, anduŋ Jaasoŋ na dimbaayaalu, a ye wo fo n ye le, en tant que n hakkiloo be wo to, m be wolu hakkituuriŋ, m be horomoo kante kaŋ wolu teema rek, n te kotoboo la, anduŋ n te waaɲaata fanaŋ. Masha Allah, Alamaa Ala ye m bee bula wo taaliboolu kono, Alamaa taaliboolu bee ke la wo moolu ti, wo yaamaroo mutalaa ti. Laamini seewoo te i la baake, baake, baake. Masha Allah, ɲiŋ kumakaŋo ye n kontaani baake, a ye n seewoo. Ayoo, i la kumakaŋo to hani bii, i ko Seeku Jaasoŋ Tuure, a ye miŋ noo a la baluwo kono, a ye wo noo le hani bii. Wo ŋa wo seedeyaa le. Keeɲaa fanaŋ be ɲaama. Seeku Jaasoŋ Tuure a ye miŋ noo baluwo kono, nte wo faŋo taata le faŋo sax. Waatoo niŋ n niŋ Seeku Saadu be siiriŋ, n si a fo a ye ko, nte wo de ala kulli hal, nte Amiru Jaasoŋ faŋo, Jaasoŋ na programme bee a taariŋo de a la semboo warata wo to. Jaasoŋ, masha Allah, Jaasoŋ hakkiloo be a la taaliboolu kaŋ baake le. Anduŋ a be looriŋ i ye baake le hani siniŋ. Jaasoŋ mu walii kaabakuu baa le ti. Jaasoŋ be looriŋ taaliboolu ye le. Ala ye a ka a londindi taaliboolu la haajoo la le, taaliboolu la situation fanaŋ. Seeku Jaasoŋ Tuure be wo le kalama le. A maariyo buka feŋ dukundi a ma jee. Yoo, m be n fo la i sutiyandiroo kamma rek. N tarata nuŋ dara, luŋ sotota. M be laa la wo luŋ kodi kuu suula baa be n na. Ŋa kodi suuloo soto miŋ ye a loŋ ko ala kulli hal, a soomoo haajoo be m bulu miŋ ye a loŋ ko n ɲanta wo ke la. Yoo, m bi jee fo fanoo keta, ŋa n la siirinkandiŋo naŋ wulita. Bari ŋa kuu je nuŋ miŋ ye a loŋ ko a ye n kaabakuyaa baake, kaatu wo luŋ ŋa Jaasoŋ je le. Jaasoŋ a ye seefaa dalasi 600 dii n na. Ŋa n jiki de, bii wo le, m be haajoo meŋ kono tumandoo le, feŋ be jaara la jee to le, meŋ keta m be kodi kuu haajoo meŋ to. Bari m be kontoŋ na rek, sofori takisoo naata n kaŋ. M maŋ a loŋ de, anduŋ a fanaŋ maŋ n loŋ. A ko n ye de, bari ɲiŋ bee ye a tara ŋa mooroo horomoo la, ŋa Ala daani mooroo horomoo la, fo n si feŋ soto wo luŋ na. Yoo, sofori takisoo ɲiŋ naata, a ko n ye, muna ite loŋ Biyayi ti? N ko a ye haa. A loota koridaa daa baa la ɲininkaaroo ke, a ye a fele. N naata n niŋ a ye ɲoo kontoŋ. A ye a buloo duŋ, a ye seefaa 600 dii n na. A ko n ye, m bo naŋ Dakar to, moo le ye ɲiŋ dii n na. Wo Ala ye wo ke n ye le wo luŋo la. Janniŋ ate mina la wo somandaa la, ŋa Jaasoŋ ne je, a ye dalasi Seefaa dalasi 600 dii n na. Salifanaa be sali la waati miŋ na, moo naata n kaŋ, a ko n ye n bondi naŋ Dakar to, n maŋ a maarii loŋ fanaŋ. A ye seefaa 6000 dii n na. A ko n ye moo le ye ɲiŋ dii n na Dakar, a ko ŋa a dii i la, a danta ɲiŋ wo le to. Wo tumoo, n be woto fanaŋ seedeyaa la ko Jaasoŋ, ali maŋ ke la moo ti miŋ be loo la a koomoo la. Jaasoŋ koomoo, a ye a karfa baake le, anduŋ karfoo ɲiŋ fanaŋ moo wo moo le ye a muta rek, Jaasoŋ na dimbaalu, i loota wolu ye, i maŋ loo wo, ali be looriŋ wolu ye le. Yoo bari, niŋ i loota i ye rek, itelu la nafaa bi jee, itelu la hayjaaroo bi jee, itelu la tankoo bi jee. Mooroo la duwaa duŋ fanaŋ, a la jaaboo la jiidoo be jee le to. Wo tumoo Ala ye n bula, Alamaa Ala ye n bula taaliboolu kono minnu be Seeku Jaasoŋ Tuure dimbaayaalu, minnu be fonku la, i be kidima la, anduŋ i be i la sotoŋ fanaŋ ŋaniya le. Bari waatoo doo la a ka kaabakuyaa. I si taaliboo doolu je, waati doo i si karammoo dali. Fo i ye taa miira, masalaŋ, i fulaŋo le mu, walla fo i ye taa muta i kuntembe ɲoo le mu, walla i bee kaaɲanta le. Yoo, niŋ daloo keta waatoo doolu, i si wo miira, bari a ka a tara a te wo ɲaama. Yoo, i te karammoo dali la fo i niŋ a ye kaaɲaŋ, walla i niŋ a ye ke fulaŋo ti, walla i niŋ a ye ke fenkoo ti. Yoo, karammoo niŋ taaliboo, alaa kulli haal, ali siita daa wo daa rek, a muta daal, ɲiŋ ne mu foroo ti, nte loŋ joŋo ti. Niŋ i ye a ke, i be i la taalibeeyaa, wo to i be sawari noo la ka a ke. Kana a muta foroo ti, i ye i fanaŋ muta foroo ti, hani. Ite mu joŋo le ti, i ye i faŋ muta ko ite mu joŋo le ti. Anduŋ i niŋ i faalu fanaŋ siita, miŋ ye a loŋ ko diinoo kono loŋ i faa le mu. Yoo, wo tumoo i la diina kono faa, niŋ i niŋ wo siita, hani deenaanoo le mu, a loŋ ko ɲiŋ mu n faa le ti. Yoo, wo tumoo Alamaa Ala ye Jaasoŋ na taaliboolu bee deemaa, Ala ye i bee jarabindi mooroo ɲiŋ kanoo la aniŋ a koomoo. Ala, masha Allah, Ala fisimanteyaa konoo fanaŋ baata le. Jaasoŋ na kototaa moo te wo fo noo la. Jaasoŋ booriŋo jaŋ faŋo, wo le nafaa warata ntelu ye Jaasoŋ na taroo jaŋ ti. Ŋa kuu jamaa le kalamuta mooroo la kuwo to. Tumandoo, komi kaccaalu be keriŋ, naalu be ke la le, inshallah, n be duwaa la kaliifoo ye, aniŋ mooroo la dimbaayaalu bee, aniŋ Buyba sabatilaalu bee, aniŋ Buyba taaliboolu bee, aniŋ haaji ɲininaalu, aniŋ misilimoolu bee, aniŋ mooroo kanulaalu minnu ye a loŋ ko i be kurupoo ɲiŋ kono, niŋ i ye i lamoyi, i faŋo ka a loŋ ɲiŋ ne la kanoo siyaata mooroo la taaliboolu faŋo ti. Masha Allah. Niŋ miŋ diyaamuta, i ka a miira ko a ɲoŋ maŋ soto Jaasoŋ kanulaalu kono. Masha Allah, Alamaa ali bee la haajoo jaara. Moo wo moo ye miŋ jiki Jaasoŋ to, fo i dunta ɲiŋ kurupoo to. Masha Allah, i ye a je wo, i maŋ a je wo, i niŋ a ye kuu duŋ teema, ali maŋ kuu duŋ teema. Masha Allah, Alamaa bee la haajoo jaara la. Anduŋ moo wo moo fanaŋ dunta ɲiŋ kurupoo kono, i si a loŋ ko i niŋ Jaasoŋ dunta ɲoo bulu le, Jaasoŋ be i kalama le, anduŋ i la haajoo be jaara la, inshallah. Alamaa m bee sawoo ke la, nte le mu ali baadiŋ Idrissa Biaye, nte le Carrefour Diallo. Ala baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yoo, nte le Seeku Sadibu le. Moo ye n ɲininkaa ko Jaasoŋ na ɲiŋ murubuŋo, i ye a loo ɲaadii le, a ka n ɲininkaa wo le la. N ko a ye tooɲaa, murubuŋo ɲiŋ, biriŋ i be a loo la, Jaasoŋ ye alimaamoolu le kumandi. Alimaamu ye naa ye duŋ banku dinkoo kono, ye buloku diŋ fula bondi. Ite ye a safa bala, bisimillahi rahmani rahim. Alimaami doo miŋ fanaŋ minaa, wo be kul huwa Allahu ahad safa la a taa bala. Doo minaa, wo kul a'udhu bi rabbin nas safa la a taa bala. Doo minaa, wo fanaŋ be aaya doo le safa la a taa bala. A ye ɲiŋ wo buloku diŋolu, a ye wolu le taa, a ye buŋo ɲiŋ fondement wolu la, buŋo duuma. A ko alimaamoo ye, banku alimaamoo, ali la buŋo fele. A ko duniyaa muumee bee kono, ate le buŋo kuŋo sutiyaata duniyaa buŋo bee ti, bari a ɲoŋo maŋ siyaa duniyaa kono. A ko buŋo ɲiŋ, a kuluŋo sutiyaata baake, buŋo bee jaŋata ate le ti, bari a ɲoŋo maŋ siyaa duniyaa kono. A ko alimaamoo, ali la buŋo fele. Jaasoŋ na muuru buŋo, ye a fondement wo buloku, alimaamoo la buloku diŋolu la, niŋ wo kono a ye a fondement wolu la duuma. I naata buloku doolu ke a kaŋ. Ite ɲininkaari la, aniŋ banku dunkoolu, ŋa wo le loŋ jee, n si miŋ fo noo i ye foloo. N be ali kontoŋ na, n be ali jayi la. Moo wo moo niŋ i be diyaamu la, i si hakili tu baake. Jaasoŋ, a ye moo bee le kaaɲaŋ. A ko biriŋ i ye jaŋ dii a la, i ka a je ne ko miskiinoolu, yatiimoolu, fuwaaroolu, haaju kolentiyolu, niŋ i kumboota, i ye i ɲaa fita. A ko i ye wo le fo a ye. Woto Mandinka, Manjaaki, Fuutanka, Balanta, Suruwaa, nasiyoŋ wo nasiyoŋ, a bee, Jaasoŋ ye a bee jaara. A niŋ a bee ye kuu ke fanaŋ. A maŋ moo fanaŋ bo moo to, a maŋ moo bondi ɲoo to. Jaasoŋ maŋ a loŋ jumaa lemu Mandinkoo ti, jumaa lemu Joolaa ti, jumaa lemu Fuutankoo ti, jumaa lemu Balantoo ti, jumaa lemu Suruwaa ti. Jaasoŋ maŋ wo dooloo loŋ. Jaasoŋ ye moo le loŋ aniŋ haajitiyo. Wo le ye a saabu Jaasoŋ moolu laata a la baake, moolu jikita a la baake. Jaasoŋ moolu laata a la baake, moolu jikita a la baake. Jaasoŋ ye haajitiyo loŋ aniŋ hadamadiŋyaa, a ye wo le loŋ. N be ali tentu la, n be ali jayi la baake. Alamaa ali bee so haaji jaaroo la aniŋ mantaa beŋo. Kiilaa niŋ saayiboolu horomoo la, Jaasoŋ Ture faŋo horomoo la, a barkoo to. Yoo, ali abaraka baake. Lamin, i la kumoolu beteyaata, i ye tooɲaa fo, i ye tooɲaa fo. I ye i maama loŋ ne. A ye miŋ fo i baamaa ye, wo le keta teŋ. A ko i baamaa ye ko, a ko a ye Ala tentu. A ko a ye moo miŋ ye Lamini wuluu, ite si Ala tentu. Bii m be wo le kono teŋ. Bii wo le kana, m be wo le kono teŋ. Alamaa ali hakkiloo tu m bulu kiilaa horomoo to. Lamini ye miŋ fo teŋ, wo le mu tooɲaa ti de. Jaasoŋ a fondinsireyaa baata de, a fondinsireyaata baake. A fondinsireyaata baake. Hiinantee baa le mu, hiinantee baa le mu Jaasoŋ ti. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Niŋ i ko Jaasoŋ kaari maŋ hiinantee, a ka a fo i ye a be jikiriŋ muŋ ne la laakira saayiŋ. A ka a fo i ye a be jikiriŋ muŋ ne la. Niŋ i ko a ye ko Jaasoŋ kaari maŋ baraka i bayi, a ka a fo, hee, hakkili te ite la yarafaŋ. Fo i nene moo fayi suntukuŋo je le baŋ? Moo fayi suntukuŋo, fo i nene wo je le baŋ? Niŋ i ye i la moo fuuriŋo bayi, a ko i buka moolu la kendoo soto, moo bee ye a la kendoo mara le paka, a buka soŋ a ye kanaa. So niŋ ite ye i la moo fuuriŋo fayi, i te moolu la kendoo soto la. Lamini ye miŋ fo tooɲaa, tooɲaa, baadiŋyaa ko, alhamdulillah. A baadiŋolu, alhamdulillah. I be muta le, moo maŋ kana, ŋa moo wo moo niŋ haaju wo haaju naata jee fo niŋ Jaasoŋ, a maŋ tara a bulu. Wo mu tooɲaa le ti. Sabarilaa baa le fanaŋ mu, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa sabarilaa baa. Jaasoŋ hani moo ye, ko moo ye baana ka fo a meeta fo Jaasoŋ be a la. A maŋ laa fitinoo la. Lamini miŋ fanaŋ fo tooɲaa la, tooɲaa le fo. Fitinoo maŋ lafi wo la. A ye miŋ fo a la kuwo to, a ye tooɲaa le fo. A ko biriŋ a baa ye a wuluu, Ala be a tu la ɲaadiŋ, dindiŋ ko kele kiliŋ a ye wo le ke. A ko bari wo fitinoo faŋo maŋ diyaa a la, Lamini miŋ fo a ye tooɲaa le fo. Ate maama le mu. Ate maama, a maama le mu Jaasoŋ ti, a ye tooɲaa le fo. Jaasoŋ barandiŋ konoto, wo jaamante wo le Lamini wuluu. A ye miŋ fo, a ka miŋ bee fo, a ka tooɲaa le fo. Jaasoŋ maŋ laa fitinoo la. A ko Banjulu Baajala warata batoo la jee. Niŋ donkoolu pareeta a kamma puru ka a fitinandi, a ko Seeku wulli wo mu a sanaŋ konoto le ti. A ko wolu ka a maakoyi, ka a bondi kawolu, dindiŋolu bayi puru ka naa a fitinandi. M be wo fanaŋ tentu la, m be a je la wuluwo kaŋ. Seeku wulli, a ka a sanaŋ konoto le wo ti. Lamini miŋ fo tooɲaa, Jaasoŋ maŋ laa fitina kuwo la de. Tooɲaa, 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 a maŋ laa fitina kuwo la. A faŋo le ka ɲiŋ bee saata moolu ye, niŋ a niŋ moolu be kacaa la. Niŋ a ye a fo, a faŋ ka jele le wo, a ka a faŋ jele le fo yolo ka jolo a la. A ka a fo, nte la baluwo kono kele kiliŋ ŋa wo le ke, bari wo faŋo maŋ diyaa n na de. Niŋ a ye a fo, a faŋo ye laa jelo le kay, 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 kay. Tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Jaasoŋ moo kende doroŋ ne, moo kende doroŋ. Alamaa kayira kela m bee tu. Baadiŋolu fanaŋ, Alamaa kayira kela bee. Taaliboolu fanaŋ, Alamaa kayira kela bee. Lamoyilaalu fanaŋ, Alamaa kayira kela bee. Minnu ye Ala kanu, ye kiilaa kanu, ye Jaasoŋ kanu, Alamaa kayira kela bee. Banku dunkoolu bee, taawalaalu bee, Alamaa kayira kela bee. Kayitintaŋolu bee, Alamaa kayira kela bee. Minnu be koleyaa kono, Alamaa koleyaa bo ali kaŋ Jaasoŋ Ture horomoo niŋ a barkoo to. Ali abaraka baake. Woto niŋ mee jaamantaŋ niŋ fula loo, m baadiŋolu, ŋa ɲoo ɲininkaa, wo korita muŋ na kuu ke noo la a faŋo ye, niŋ a ye a tara a lafita duniyaa la? Bari taa Seeku Jaasoŋ Ture juubee, a ye a koo dii duniyaa la. A maŋ lafi duniyaa naafuloo la. A maŋ lafi duniyaa janku feŋolu la. Duniyaa buka a ɲaabo, fo a ka a fo moolu ye ko ali duwa n ye ŋa faa. Woto Woto niŋ wo be keriŋ, wo ye a yitandi ko duniyaa mu feŋ ne ti, moo si katoo ke jee, moo si kuubaalu ke noo jee, bari a ye ke saratoo kaŋ, a ye ke siloo kaŋ, a ka moolu karandi ɲiŋ ne la. Bari i be feŋ wo feŋ ke la jee, i si Ala ɲini jee, niŋ i ye Ala soto jee doroŋ, woto i ye duniyaa bee feŋo bee soto le. Woto wo daliiloo kaŋ Jaasoŋ Tuure la ɲiŋ keeɲaa, a ka moolu karandi wo daajikoolu la. Ŋa sawu n baadiŋ kundaa to. Jaasoŋ ye a baadiŋolu mara ɲaadii le? Jaasoŋ baadiŋolu kono, baadiŋo meŋ ye a loŋ ko moolu bee ko ɲiŋ te feŋ ti, Jaasoŋ ka wo le nakindi a faŋo la ka tambi moolu bee la. A ka a yitandi moolu la baadiŋ kundaa to ko baadiŋyaa mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko moo buka a ke, Ala le ka a ke. A si diyaa Ala ye n na a ye n bee daa kiliŋ kiliŋ ka n bula naŋ ɲiŋ duniyaa kono, bari niŋ i ye a je a ye n dendi, a ye doo niŋ doo wulundi, doo kotoo ke doo ti, doo bariŋ ke doo ti, doo faa ke doo ti, a ye a ke meŋ kaŋ, daliiloo le bi jee meŋ ye a loŋ ko a seneyaata. Wo daliiloo Seeku Jaasoŋ Tuure ye wo le muta bulu 12 la, ka a je ko baadiŋ kundaa to, baadiŋo meŋ ye a loŋ ko ntolu bee ko wo maŋ ke a ti, Jaasoŋ Tuure ka wo le nakindi a faŋo la ka tambi baadiŋ koteŋolu bee la. Woto wo ye a baadiŋolu faasaa le, at any level, at any angle. Woto Jaasoŋ Tuure la maraloo be teŋ ne. Niŋ i naata taalibe kundaa to, a la maraloo keta a la taaliboolu kaŋ ɲaadii le? Kaatu ŋa a soto, moo kiliŋ bi jee, sondomoo maŋ kendeyaa baake, fo a ka a fo Jaasoŋ ye ko, a ko a ye ite wo kay, ite la jaŋ, meŋ be ite bulu doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko i ye musoolu niŋ kewolu kafu ɲoo ma. Musoolu niŋ kewolu bi jaŋ, mennu ye a loŋ ko i futuu musoolu le mu i ti, doolu mu futuu kewolu le mu doolu ti. A ko a ye bari, meŋ be ite wolu kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i niŋ i la musoolu ye i laa doroŋ, wo koolaa, niŋ i ye diŋo soto, hani wo diŋolu ite le ka i kullii. Ŋa wo je Seeku Jaasoŋ Tuure la daajikoo to, a faŋo la taaliboolu. Hani i faŋo la futuu musoo niŋ a wuluuta, Seeku Jaasoŋ Tuure le ka i diŋo kullii. Woto wo mu daajikali ti meŋ ye a loŋ ko a ka meŋ yitandi lonnaalu fanaŋ na wo karoo la, wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu be i bulu taalibeyaa la, i maŋ ke i la joŋo ti. I naata londoo le ɲini, bari ite le ɲanta loo la i la kuwolu la biriŋ i ye waliyaa. Woto wo maraloo bee, niŋ i ye a juubee, marali le meŋ ye a loŋ ko a tilinta, a beteyaata, a si moo suusundi noo moo kaŋ ne, puru ka feŋ ɲini a bulu meŋ mu londoo ti. Woto Jaasoŋ ye kata baa le ke wo karoo fanaŋ na de. Jaasoŋ maŋ a la taalibe batandi dookuu la. A maŋ kuu koleŋ laa a la taalibe kaŋ. Meŋ be ite niŋ Jaasoŋ teema, wo le mu Kuraana karaŋo ti. Bari baluwo la karoo le mu baŋ, kabiriŋ i faŋo la bala jaatoolu la kuwo to baŋ, i la dimbaayaa la kuwo to baŋ, hani feetoo fatoolu, Jaasoŋ ye a la taaliboo dahandi a la. Woto wo maraloo, wo niŋ marali jumaa le ka muluŋ, aniŋ moo jumaa le si yaakaar noo ka ɲiŋ marali siifaa ke noo society kono bii, a ka moolu karandi wo le la. Ka i karandi ɲiŋ na ko, meŋ wo meŋ be i la maroo to, ite la responsibility mu. Anduŋ niŋ a ye a tara sotoo be i la, a makaamoo be i bulu, i kaŋ faraloo le mu puru i ye wo mara feŋo ɲiŋ, i ye a topatoo a ye beteyaa. Ŋa a compare niŋ Alkuraana aayoo la: كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته. Maralilaa wo maralilaa, Ala ka a bee ɲininkaa le i la marali feŋo la le. Wo marali feŋo marata ɲaadii le, kabiriŋ baluu ɲaa to le mu baŋ, feetoo fatoolu to le mu baŋ, diinoo to le mu baŋ, daajikoo to le mu baŋ, daajika kendoo, aniŋ keeɲaa wo keeɲaa to, Ala ko ite la responsibility mu, ite meŋ ye a loŋ ko ite le ka maraloo ke. Seeku Jaasoŋ Tuure ka ɲiŋ fo n ɲe a la ko, woto niŋ meŋ ye, Seeku Jaasoŋ Tuure ka ɲiŋ fo n ɲe a la ko, a ko Gambiyankoolu, ali si Ala tentu baake. A ko kaatu niŋ duniyaa bee benta, Ala kundaa be wo le la, a maŋ a fo moo kundaa to. Daliiloo kaŋ ka kumoo ɲiŋ seneyandi, ka a sabatindi fanaŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko niŋ duniyaa bee benta, duniyaa bee ɲanta Gambiya buuɲaa la le, i ye a horoma. Daliiloo kaŋ, meŋ ye wo saabu, niŋ i ye kumoo fo, kumoo moyi la a ye, a be a loŋ na muŋ ne ye ɲiŋ kumoo saabu. Ala ye Gambiyankoolu deemaa, a ye harijendi Seeku Jaasoŋ Tuure la. Woto wo daliiloo kaŋ, niŋ duniyaa bee benta, duniyaa ɲanta Gambiya buuɲaa la le, ka i tambindi, ka i horoma. A ko bari niŋ Gambiya fanaŋ bee benta, i be a je la ko Gambiyankoolu fanaŋ, i ɲanta Jaarankoolu buuɲaa la le, i ye i horoma, i ye i tambindi. Daliiloo kaŋ, Ala ye Seeku Jaasoŋ Tuure bondi Jaara le. A ko bari niŋ Jaara fanaŋ bee naata beŋ, wo Jaarankoolu fanaŋ bee ɲanta Jaara Jaasoŋ saatewo buuɲaa la le, i ye a horoma, i ye i tambindi. Daliiloo kaŋ, Seeku Jaasoŋ Tuure bota Jaasoŋ saatewo le kono. Bari niŋ Jaasoŋ Tuure bota Jaasoŋ saatewo le fanaŋ kono, niŋ Jaasoŋ saatewo muumewo naata beŋ, a ko woto Jaasoŋ muumewo bee i ɲanta Tuure Kundaa buuɲaa la le, i ye i horoma, i ye i tambindi. Daliiloo kaŋ, Seeku Jaasoŋ Tuure bota Tuure Kundaa le. A ko bari niŋ Tuure Kundaa fanaŋ bee benta, i ɲanta muŋ ne ke la, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ɲanta Jaasoŋ na lasiloo moolu, i buuɲaa la le ka i horoma ka i tambindi, daliiloo kaŋ Jaasoŋ niŋ wolu le bota yele kiliŋ. Woto ɲiŋ mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko kawandoo le mu. A ko bari moolu de, meŋ be ate bulu wo le mu ɲiŋ ti, fo bi te a muta la, fo ti te a muta la. A ko bari ɲiŋ ne yitandita ate la, anduŋ ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. I ye ɲiŋ ne yitandi Moori Keebaa la, a ye ɲiŋ ne dantee, anduŋ a be laariŋ teŋ ne. Bari fo moolu bi taa a ke la a ɲaama baŋ, fo moolu ti taa a ke la a ɲaama baŋ, saayiŋ wo tuta moolu le bulu. Seeku Jaasoŋ Tuure ka a dantee teŋ. A naata a fo moolu ye ko nte Seeku Jaasoŋ Tuure de, nte maŋ a loŋ nte mu muŋ ne ti. Daliiloo kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ jinoolu benta jinakundaa to, niŋ Jaasoŋ Tuure maabeeta, woto a ka ke jinakuntiyolu ti jinakundaa to fanaŋ. Niŋ kudaamoolu benta waati wo waati, Seeku Jaasoŋ Tuure funtita kudaamoolu kono, a ka ke kuntonkoo le ti. Niŋ ruwaanoolu benta waati wo waati, niŋ a funtita ruwaane kundaa to, a ka ke kuntonkoo le ti. Wo daliiloo kaŋ, Seeku Jaasoŋ Tuure ko ate maŋ a loŋ ate mu jumaa le ti. Woto moolu ɲanta a suutee la le jumaa le mu Seeku Jaasoŋ Tuure ti maraloo to, kumakaŋo to, keebaaroo to. Daliiloo kaŋ a ye moolu mara ɲaadii le, aniŋ a la palaasoo be ɲaadii le. Niŋ i ye ɲiŋ fuloolu compare, i taata palaasoo ɲiŋ juubee, i ye a juubee Jaasoŋ keta muŋ ne moo siifaa ti, aniŋ a ye moolu mara ɲaadii le, i be a loŋ na wo le la ko i ka weliyaa meŋ fo ɲiŋ ma, a maŋ ke caakaane weliyoo faŋo ti. Moo meŋ ye jaamaŋ 12 loo, a ye naa koo dii duniyaa la. A maŋ buŋ kendoo faŋo loo noo, buŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ i loota i si a fo, haa, bari ɲiŋ buŋo ɲiiɲaata. A ye buŋo loo danko doroŋ, moolu ka a fo, kaari ka i laa ɲiŋ buŋo kono le doroŋ. A keta wo buŋ siifaa le ti, kaatu muuru bundiŋ, wo muuru bundiŋo fanaŋ, i naata muuru bundiŋ doo bula a kono, wo muuru bundiŋo ɲiŋ fanaŋ kono, laadulaa meŋ be jee, niŋ i taata a juubee, ite la alaŋ tara la jee, laadulaa be duuma le. Woto wo ye a yitandi ko wo ye a koo dii duniyaa la, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a ye jaamaŋ 12 loo a la baluwo kono. Yoo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be kafoo ɲiŋ moolu bee kontoŋ na. N be i lamoyi kaŋ, n be i bee kontoŋ na, n be i ziyaara la. N na piyaaroo Lamin Tuure, n be a kontoŋ na, n be a ziyaara la. N be Alaaji Tuure kontoŋ na, n be Banfaa kontoŋ na, n be Idrissa Biyaye ɲolu, Musa Seydi Ka ɲolu, n be i bee kontoŋ na, n be i ziyaara la. Imam Alaaji Isa Daabo, n be a kontoŋ na, aniŋ Faama Kalilu, n be i bee kontoŋ na. Alamaa na ali sola kayira la, mantaa beŋo la. Seydina Seeku Saadibu horomoo aniŋ a barkoo, Alamaa a la ali bee kaŋ, Seeku Jaasoŋ Tuure horomoo to. Lamini ka meŋ ɲininkaa teŋ, yele tendaa, bambali tendaa, Jaasoŋ ye taa jamaa le ke jee. Tumandoo a niŋ doo si taa ɲiŋ sila doo la, sila doo a niŋ doo ti taa jee. Ntolu de n na siloo meŋ ke jee, n futata yele tendaa, a ko ŋa Kuraanoo karaŋ, ŋa Kuraanoo karaŋ jee. N bota jee, n taata bambali tendaa fanaŋ, ŋa Kuraanoo karaŋ jee. Ŋa Kuraanoo karaŋ jee, ate faŋ ka sii duuma le, moolu tara basoo kaŋ, a be Kuraanoo karaŋ kaŋ. A ko ŋa benteŋo loo jammaa faŋ na. Wara ntolu ka duŋ mankoo kono, ka manku burumburuŋolu tee, aniŋ dookuwolu, ka benteŋo loo jammaa faŋ. N bota jee jana fanaŋ, Kuraanoo karaŋ jee, ka benteŋo loo wo to fanaŋ. Hani bii wo benteŋ noolu, wolu le be keeriŋ jee, moolu ka benteŋo loo wolu le to ka sii kaŋ jee. Bari a ye baa jiibee, a ye jiibee, a ko, hee, bari i fele, i basa baa fele baa kaŋ. Waati miŋ na moolu te loo la jaŋ. Doolu fele i bi taa, doolu fele i bi naa, basa baa fele a fele baa kaŋ. Bari niŋ a ka wo kuma siifaa fo moo ye, i buka a fahaamu noo. Baawo, i niŋ moolu ye taa baa la le, i ka a fo i fele basa baa fele baa kaŋ. Motoolu fele, doolu be jii la jaŋ, doolu be jii la jaŋ. Yaara faŋ baa la biloo, a ka wo le fo moolu ye. Bari niŋ miŋ maŋ moo kende kuwo diyaamoo loŋ baake, i buka Jaasoŋ na kumoo moyi noo. I buka a moyi noo. Yoo, wo benteŋo le fanaŋ, a faŋo siita benteŋ kaŋ, a duwaata ko moolu ye Alfaatiha taa, i ye duwaa, ŋa duwaata. A ko Ala la moo kende baa be bo la Sonkoduwo la, baa maafaŋo la, a be taa Sonkoduwo la. A ko niŋ a ye baa tee doroŋ, a be sii la benteŋo ɲiŋ kaŋ. A ko a be duwaa la. A ko fitina le ka naa banku fuloo teema, bari a be suŋ na baa le la. Bari niŋ wo moo kendoo bota baa maafaŋo la, a be taa Sonkoduwo la, niŋ a ye baa tee doroŋ, a be sii la benteŋo ɲiŋ kaŋ, a be a koo duwaa la. A ko inshallah, niŋ Ala niŋ kiilaa sonta, Gambiya daamoo be bo la jee le. Moolu jaakalita, yaara faŋ wo le mu fitinoo ti, miŋ ɲanta ke la Muritani niŋ Senegal teema, a ɲanta ke la Gambiya niŋ Senegal le teema. Bari i ye a duwaa Gambiya wo daa bota jee le de. Bari i maŋ a je a maŋ baayi, a naata ke Muritani niŋ Senegal teema, baa jooyoo Rooso baa to. Wo ke Senegal la événement, wo ke le fitina baa ti. A si wo bee fo le juuna janniŋ wo bee ka sii. Ŋa Kuraanoo karaŋ baa daa la jaŋ, ŋa baa teyi, moolu tarata Kuraanoo karaŋ i tendaa fanaŋ, i be n tewo loo jaŋ, i be n tewo loo jaŋ. A ko wo benteŋolu kaŋ, moo be bo la baa maafaŋo la, a be baa teyi la, a sonko doo la, a be loo la, a be sii la benteŋo ɲiŋ kaŋ, a be duwaa ke la. A ko fitinoo le ka naa ɲiŋ, bari a be sunna baa le la. Baa fuloolu, banku fuloolu be fitina ke la, bari a be sunna baa le la. A ko niŋ wo ye a koo duwaa, inshallah, Gambia wo daa be bo la jee le. Fo koolaa, koolaa, koolaa le mu fitinoo naata moyi Senegal niŋ Mauritanie teema, Rosso Senegal, Rosso baa to. Jaasoŋ a la bo Gambia, a keta Gambia ye neema baa le ti. A keta jamaanoo ye neema baa le ti, duniyaa ye neema baa le ti, bari a keta Gambia ye neema baa le ti. A ye koleyaa jamaa le bantambiri Gambia ye, puru a kana Gambia maa. Jaasoŋ, alhamdulillahi. Joŋo si Ala tentu doroŋ, ŋa kiilaa tentu, ŋa karamoolu fanaŋ tentu. Ala baraka, Seeku Saadibu le. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhasan, i la kumoolu beteyaata baa, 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 baake, i ye maana fanaŋ soto. Hakilimaayaata. Moolu la maŋ ite niŋ Jaasoŋ teemoo loŋ. Ite mu Jaasoŋ ne mu bayi faaloolu ti kabiriŋ bii maŋ sii. Komi moolu le maŋ a loŋ, bari moo jamaa be Buyiba, wolu ye a loŋ ne. Moo jamaa be Jaara Sooma fanaŋ, wolu ye a loŋ ne. A maŋ ke bii ti. Komi ite wo la i be sewo buŋ ne doroŋ. Baawo i ye Jaasoŋ soto ɲaameŋ kulloo to, nte ŋa a loŋ ne, ite ye a loŋ. Komi moo si Ala tentu, i ye kiilaa tentu. I la kumoolu beteyaata baake, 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 baake. Beteyaata baake, baake, Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ. Wo le mu ɲiŋ ka ɲoo yaamari doroŋ, ali ŋa ɲiŋ ke, ali kana ɲiŋ ke, ŋa ke teŋ, ŋa kana ke teŋ. Fo m bee ŋa beŋ saawo fee, n lafita a la ɲaameŋ, a ye ke wo ɲaama. Jaasoŋ tooɲaa, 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 a ye ntolu wuluu le. Bari a la taaliboolu, wolu le ye a loŋ ka tambi ntolu la. Siiɲaa keme keme faŋo le. Wallahi, wolu faŋo ka a fo n ye, Jaasoŋ ye ntolu wuluu le, n diŋ faa. Bari niŋ a ye miŋ ke, a niŋ ntolu maŋ wo ke. A niŋ ntolu maŋ wo ke. Baawo a la kuu koleŋ wo koleŋ, a niŋ taaliboolu le ka duŋ a kono ka a ke. Wolu ye luŋo miŋ ke a la, ntolu maŋ wo ke a la. M be ali tentu la, m be ali jayi la. Seeku Jaasoŋ luŋ doo, niŋ a be siiriŋ, niŋ a la taalibe keebaa doo bi jee, niŋ a be siiriŋ. Avion tambita, biriŋ avion tambita, a ko ɲiŋ avion de, Gambia la mansakundaa la minista kaari le bi jee, a ka taa Guinée Conakry. A ka taa moori kaari le, jawo mooroo faŋo too. Komi moo too fo maŋ beteyaa doroŋ. Moori kaari ko, haa, a ko a ye n na banku naafuloo niŋ n na banku kodoo samba, a ka taa wo mooroo la yaa. Puru wo si duwaa a ye, a lafita haaji palaasi la ɲiŋ bankoo kaŋ fo a si wo soto noo. I ko a ye, Jaasoŋ, i ko ɲaadi? A ko, haa, a ko bari a te wo palaasoo soto la. A ko a ye bankoo misikinoolu niŋ yatiimoolu la kodoo taa, ka a samba wo mooroo ma, a ye nte Jaasoŋ Ture fili jaŋ. Niŋ kontoŋ nte nte siimaŋ na, niŋ kontoŋ nte nte siimaŋ na, niŋ n na misikinoolu, m be Ala batu kaŋ, m be kiilaa batu, duwaa bankoo ye, a ye ntolu fili jaŋ. A ka wo kodoo samba Guinée Conakry mooroolu ma jee. A ka taa haajoo miŋ naata Jaara la, a ye bankoo kodoo samba, a ye ntolu bula a la jaŋ. A ko, a ka haajoo miŋ ɲininkaa Ala bulu, wo mooroo la palaasoo maŋ futa wo to, puru ka a garanti Ala yaa, puru ka wo palaasoo soto Gambia jaŋ. A ko a ye wo la palaasoo maŋ futa wo to. A ko a fele a ye ntolu bula bankoo naafuloo la, ka a samba wo mooroo yaa Guinée Conakry. Avion be tambi la, a ko be wo avion le kono, wo avion miŋ ka taa. A ye a too fanaŋ faŋo fo le. Bari komi moo buka moo too fo maŋ diyaa. A ye wo minista ɲiŋ too faŋo fo le. Duŋ naata a loŋ, a maŋ tili kiliŋ sii ŋa wolu taamoo fanaŋ faŋo moyi. Jaasoŋ Ala ye a soŋ ne doroŋ, Jaasoŋ mu Ala la dankamma le ti doroŋ. Ŋa duwaa doroŋ, taalibe wo, diŋ wo, hayi ɲiŋ taalibe wo, falsi kayiroo ka bee. Jaasoŋ horomoo, Ala si a laa bee kaŋ. Aniŋ a karamoolu horomoo to, Sooma Daabo ɲolu, Lamin Daabo, Buru Futu Maane, Kamfaal. I bee horomoo le barakoo to fo Ala si moo bee so kayira la. Ala si a jaabi, a baraka baake, a baraka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. M be ali kontoŋ na, Bamfa bee kontoŋ na. I la kumoo laakuuta, i la kumoo a beteyaata. Jaasoŋ na kuwo kay, ntolu kay, ntolu te feŋ fo noo la, ntolu mu taalibe dindiŋolu le ti. Ntolu wo kay, ntolu mu dindiŋolu le ti. Ntolu te feŋ fo noo la Jaasoŋ na karoo la. Ntolu mu lamoyi fooleelu le ti. Bari Jaasoŋ na kuwo, komeŋ saayiŋ teŋ, Komi ŋa bundaa le yele, maa kumaasi faŋ. N si a fo ko maa kumaasi faŋ. Saayiŋ ne ŋa bundaa yele. N tara ka diyaamu a la. صل على محمد، صل على محمد، صل على محمد. Komi fenkoo le keta, faamoo le keta rek, bari biriŋ i diyaamuta rek, i ko Banfaa rek, n ko ɲiŋ wo kay, wo mu n karamoo le ti, ŋa wo loŋ. Luŋ doo faŋo sotota, n be siiriŋ suutoo, n be a finja kaŋ. N be a finja kaŋ fo tawaafu waatoo siita. Bari janniŋ a be a fo la n ye ko wulaa le taa tawaafoo la, a tara luntaŋ doo le naata nuŋ jee. Biriŋ wo naata, n niŋ wo bee le be siiriŋ a bala, n be a finja kaŋ. A ye n kumandi, a ko n ye ko tawaafu waatoo siita le, a fo ɲiŋ luntaŋo ali wulaa ye taa tawaafoo la. Biriŋ ŋa a fo, n ko a ye ko, i ko ŋa taa tawaafoo la. A ko n ye muŋ tawaafu? N ko a ye tawaafoo jaŋ. Ɲiŋ bentaŋo to jaŋ, i maŋ moolu je, a ye ka taa jee. So a naata naa samatoo duŋ, a bulata n nooma. N taata n be tawaafoo la, ŋa tawaafoo, bari ŋa a loŋ ne ko, biriŋ ŋa a fo a ye, biriŋ a ko n ye muŋ tawaafu, ŋa a loŋ ne a jaahalita le. Bari wo jaahaloo ɲiŋ a maŋ n deyi, i ye a je le. Biriŋ ŋa tawaafoo ke fo n pareeta, n muruta naŋ, n naata ŋa taafiyaa sika, n be a finja kaŋ. A ko, Mooroo, a ko, kuu kiliŋ, biriŋ n naata kuu kiliŋ ne n jaahali. Fo niŋ wo a ka ke jaŋ fo bii a kumaasi, wo ko a ye ko, muŋ ne mu wo ti? A ko, i ko moolu ye taa tawaafoo la. Bari tawaafoo ɲiŋ, nte ŋa a miira komi mennu ka taa Makka, i ka taa hijoo, wolu le ka tawaafoo ke. Parce que Kaaba be wo le to. A ko haa. A ko saayiŋ muŋ na ite ka a fo moolu ye, puru moolu ye wuli i ye taa tawaafoo la, jaŋ maŋ ke Makka ti? A maŋ wo jaabi de, a ye i deyi le, i ye a je le. Be jee, be jee, wo ye a ɲininkaa koteke. A maŋ a jaabi, a be deyiriŋ. Siiɲaa sabanjaŋo, a ye a ɲininkaa. Biriŋ a ye a ɲininkaa, a ko a ye tooɲaa la, ŋa i la kumoo moyi le. A ko a ye, fo i maŋ laa Mansa Tallaa la semboo, i maŋ laa a la semboo la baŋ? A ko a ye n laata a la le. A ko a ye Ala ka kuu le ke meŋ ye a loŋ ko a diyaata ate ye. Moo buka kuu noo jee. A ko a ye fo i maŋ laa ko Ala si Kaaba sika noo naŋ, a ye a naati naŋ jaŋ, ali ye a tawaafu a la semboo kaŋ? A ko a ye hankay. A ko a ye Ala ka wo le ke, n ko ali ye ko ali taa tawaafoo la. A ko a ye ka Kaaba le sika naŋ Makka, a ye naa a ye a londi, ali ye tawaafu, niŋ a pareeta, a ye a murundi. Biriŋ a ye wo fo, bon, waatoo nte fanaŋ maŋ a loŋ, nte ka tawaafoo ke le, bari waatoo nte fanaŋ maŋ a loŋ muŋ ne mu tawaafoo kotoo ti. Wo luŋ ne ŋa a moyi a la a be a fo kaŋ. Biriŋ a ye wo fo, a naata londoo soto. Wo fanaŋ be siiriŋ, n be jee, a saamoo, n niŋ Saadibu be siiriŋ, because nte niŋ Saadibu le ka taa. Biriŋ n be siiriŋ a ko n ye ko, taa baa, i ye a fo a ye n so kodoo la. So biriŋ n taata jee, n maŋ naa a tara jee, n ko a ye n maŋ a tara jee de. N ko a ye bari ŋa kodoo ɲiŋ tara a siŋ kumbaa bala le. A ko n ye kodoo, a ko n ye taa i ye a bondi, i ye a bondi naŋ. N taata ŋa n kara ɲaa wo ɲaa n maŋ a bondi noo. N muruta a kaŋ, n ko a ye, nte taata le n ko n be wo bondi la, bari n maŋ a bondi noo. A ko n ye i be a waafi la le, n ko a ye ko ŋa a kara le ɲaa wo ɲaa n maŋ a bondi noo. Luŋ doo n be jee tili kiliŋ fulanjaŋ, wo fanaŋ a ye n kii, n taata jee, wo fanaŋ the same. N maŋ a bondi noo, n ko a ye Saadibu, n ko a ye Jaasoŋ na ɲiŋ kodoo, a ko, n ko a ye n buka a bondi, n maŋ a bondi noo. So luŋ doo n be siiriŋ ŋa dadaa, a ko n ye ko, Seekunaa le ye i kii naŋ baŋ, wo luŋ baŋ? N ko a ye luŋ jumaa? A ko n ye fo wo luŋ i maŋ naa jaŋ kolitaa la? N ko a ye haa, bari n maŋ a bondi. A ko n ye fo niŋ kodoo be ite la juboo koto fo a ka joloŋ ne? N ko a ye hani. A ko n ye jaŋ mu nte fanaŋ na kalipee le ti. Niŋ n maŋ a dii i la, i te a bondi noo la. Waatoo le naata la ko Jaasoŋ, komi i ye doo kuuriŋo meŋ loŋ, i ka kuwo meŋ loŋ a la karoo la, i si wo le fo noo. Bari ate mu Jaasoŋ meŋ ti, nte te a fo noo la ko Jaasoŋ mu ɲiŋ mu moo kawakuu le ti. Haa, a niŋ a baraka waayi, kaatu nte ka, ntolu maŋ feŋ loŋ Jaasoŋ na karoo la. N si alitolu bula rek, alitolu le mu. Assalamu alaikum. Seeku Saadibu le mu. Seeku Jaasoŋ, komi Yaya Daabo ka miŋ fo teŋ. Komi mooyaa, hadamadiŋyaa, nuuta siyaa le mu doroŋ. Aniŋ moo, i taata i ye moo miŋ je, i laata a la moo kendeyaa la. I sonta ko Ala la moo kendoo le ɲiŋ ti. Komi a faŋ ka miŋ fo, a ka a fo a la taaliboolu ye ko Dende Kaba mooroo, niŋ ali ka wo le ɲini, waraŋ Moto Ɲimmaa mooroo, niŋ ali ka wo le ɲini, waraŋ ali janjaŋ, ali taa ali faaɲolu yaa, wo te jaŋ. Niŋ ali ka Ala niŋ Kiilaa mooroo le ɲini, ali si sii. Komi nuuta siyaa le mu doroŋ, Yaya Daabo ka miŋ fo teŋ, aniŋ moolu be ka miŋ ke teŋ, ŋa kata jumaa le mu ye a loŋ, moolu ye a loŋ jumaa le mu Jaasoŋ ti. A tooɲaa, a beteyaata. Baawo taarika wo taarika, niŋ i ye a je moolu be a loŋ na, a fota le, moolu ye a loŋ. Jubaa le mu kaari ti, moolu ye a loŋ. Jaasoŋ ye miŋ fanaŋ ke, a te tu noo la jee fo i ye a fo le moolu ye a loŋ miŋ be keriŋ. Bari Jaasoŋ faŋo ye wo fo le, a ka a fo n ye le ko Ali de, moo kana feŋ fo, bari moo le te a fo la moo ye miŋ too le mu Buyiba ti. A ko moo te wo fo la moo ye, fo a waatoo ye sii. Haa. A ko niŋ miŋ ka a loŋ ko Jaasoŋ ye a faŋ ke Ala le ti, ali a fo a ye haa, Ala le mu. Niŋ miŋ ka a loŋ ko a ye a faŋ ke malaayikoo le ti, ali a fo a ye haa. Niŋ miŋ ka a faŋ ke Ala jinoo le, ali a fo a ye haa. A ko moo niŋ moo kana sonka ate la kuwo la. Moo niŋ moo kana sonka ate la kuwo la, a ko feereŋ, feereŋ. A ko niŋ moo ye a tara a be i baa neŋ na, a fo a ye ko i maŋ defo i be Jaasoŋ baa le la. N ka a je Jaasoŋ niŋ moolu ka tara kele la ɲoo la ko a ye n baa neŋ na haa, a ye i baa neŋ na haa. Saayiŋ i defo a fo a ye i be Jaasoŋ baa le la. Wo Jaasoŋ Tuure le. A tara na waatoo ntolu dindiŋmaa sooma ka moolu je le, i miniŋ ɲoo la ko i be keloo la. A tara tu sete, wo niŋ i ka a moyi a ko i ye ko n dakkaloo le be a la, jelu, a ko i ye dalasi 5. Jaasoŋ ko a ye nte be a joo la, Jaasoŋ ye a joo. Wo dindiŋolu ka wo siifaa ke waati wo waati. Ka a fo a ye n baa neŋ na, ka a fo i baalandiroo wuliyaa le ti. A te miŋ noo la, a ka wo le fo. Haa, keloo sonka, sonka ka a fo hani, saayiŋ ite ye Daabo je, a fo a ye i be Jaasoŋ baa le la, saayiŋ a be nte le baa la saayiŋ. Wo fitinoo si baŋ. Jaasoŋ mu kaakuwo le ti. Ŋa n sabari doroŋ, ŋa a domaŋ domaŋ. Ŋa ɲoo yaayaa, kumakaŋolu de si n hakkili tu n na kumakaŋolu baake baake. Ŋa i control, janniŋ n be kumakaŋo bula la. Kumakaŋo doolu be jee, wolu maŋ ke forum diyaamu kumakaŋo ti. Ŋa hakkilimayaa baake, moo be feŋ feŋ bula la doroŋ, i ye a audit, i ye a jiibee kendeke. Tooɲaa tooɲaa, kuu ka laɲini moo bulu, i ka feŋ feŋ maŋ ɲaŋ na miŋ fo la. A ke accident le doroŋ, bari moo kana a taa i ŋaniyoo la i ka a fo, inchallah. Ala bete, Alamaa Ala ye n niŋ ali so kayira dimbantaa beŋo la. Ŋaniyoolu ɲiŋ Alamaa i ke la kiliŋ ti. Jaasoŋ na kuwo Alamaa, a lafita a la ɲaameŋ, Alamaa a ke la m bee wo ɲaama. Ŋa ɲoo yaayaa jee, n kana kamfaa ɲoo kamma. Baawo hakkili keme kemoolu le benta minnu maŋ kiliŋ. Miira keme kemoolu le benta miiroolu minnu maŋ kiliŋ. So fo ŋa ɲoo hakkilimayaa doroŋ, n kana kamfaa ɲoo kamma, ŋa ɲoo yaayaa. Niŋ miŋ ye kuu fanaŋ ke a maŋ beteyaa, ŋa woŋ, ŋa diyaamu a ye hakkilimayaa fanaŋ na. To wando Ala beteyaata. Moo maŋ timma. Ala baraka see saa de bula. Yoo, Wandi Faa ka Ninkinankoo meŋ na kumoo fo, Jaasoŋ Tuure ye a Ninkinankoo mu ɲiŋ muta 1984 le. Wo luŋ keta talaata luŋo le ti faŋ, ntolu be karantaa to. A ye a muta naŋ Jaasoŋ croisement to, Jaabisa croisement to. A niŋ a naata naŋ Buyiba, a ye a dii Ensa Daabo la. Bari a ye kuŋo moromoro wolo jamboo le kono. Wolo jamboo, a ye a kuŋo ke wo le kono. I buka a kuŋo je, bari i ka a balamuntuŋo je le. Wo suutoo la, niŋ dimbaa malata a kaŋ, a ka malamala comme ça niŋ lampoo malata sanoo kaŋ. A naata a dii Ensa Daabo la, a ko a ye a sama naŋ karantaa to, ŋa Alifati 10 seetaa, ŋa duwaa bankoo ye, ŋa duwaa jamanoo ye, puru fitinoo la. Kabiriŋ ŋa wo Alifati 10 seeyoo taa, n duwaata, Ensa naata naa Ninkinankoo ɲiŋ murundi Jaasoŋ kaŋ. Jaasoŋ naa loŋ a ye a ke ɲaameŋ. Wo saŋ kiliŋo le ntolu niŋ Jaasoŋ bota Buyiba ka taa Senegal. Parce que Senegal, saatee doo be jee, i ka a fo jee Jinda. Jinda i ka taa Kawlaka le, Kawlaka i ye taa Ndangaan. Ndangaan i ka kuluŋo taa Ndangaan sambu le ka taa Jinda. Saatewo ɲiŋ to jaamaŋ kiliŋ alimaami fula, a kuyaa be keriŋ, sanji 5 a kuyaa be keriŋ. Senegal moori kundaalu bee diyaamuta a kuwo la, i maŋ a kuyaa baŋ noo. Senegal masakundaa diyaamuta a kuyaa ɲiŋ na, i maŋ a baŋ noo. Parce que alimaami fula lem, fondinkewolu niŋ i la alimaamoo, keebaalu niŋ i la alimaamoo. Jaasoŋ ko daafeŋolu ka naa naŋ, i ka loo a kunto suutoo, i ka a fo a ye Jaasoŋ, i be siiriŋ, i ɲaa be diinoo la, a be tiɲaa la banku dulaa kaari, Senegal bankoo dulaa kaari, i be siiriŋ jaŋ diinoo be tiɲaa la, i maŋ wuli i ye taa topotoo. Jaasoŋ naata naa délégation wulindi, a keta ɲiŋ 84 kiliŋolu kono, kari kiliŋo kono. Niŋ ntolu le bulata wo délégation to ka taa Senegal. Kabiriŋ n futata Ndangaan ŋa kuluŋo taa ka taa Jinda. Jinda ɲiŋ saatee keebaa baa lem, parce que ntolu be futa la jee 1984, wo saŋo ɲiŋ, i ko saatewo ɲiŋ ye sanji 1000 soto le a la keebaayaa. Parce que Senegal la saatee, ɲoomiŋ ka saatee jamaa le bota Jinda ɲiŋ bala, ɲoomiŋ saatewo le Kasinkoolu le be jee. Bari island o le mu nak. Baawo ate niŋ Ndangaan sambu teema, kuluŋo ka meŋ bori, masiŋ kuluŋo, a ka taa fo Montoroo waati 3. N ka meŋ bori kuluŋo ɲiŋ na. Kabiriŋ n taata jee, Jaasonkoo ye yaamaroo meŋ dii a la, wo le mu a kana sabati moomooyaa, a kana sabati keebaaluyaa, a kana sabati fondinkewoyaa, a ye taa sabati Ala la buŋo to, wo le mu jaamaŋo ti. N taata jee, a ye fondinkewolu kumandi, a niŋ i kacaata, a ye keebaalu kumandi, a niŋ i kacaata, bari a ko porobuleemoo, ate be diyaamu la fondinkewolu le, baawo i maŋ keebaalu buuɲaa. Niŋ i ye keebaalu buuɲaa, wo kuyaa maŋ ɲaŋ na taa la fo sanji luulu nuŋ. Moolu kundaalu be diyaamuta kuwo la, i maŋ a baŋ noo. Woto fondinkewolu le maŋ alifaalu buuɲaa. Then, a naata a fo fondinkewolu le puru i ye kuyaa ɲiŋ bula. Fondinkewolu ko i te kuyaa ɲiŋ bula noo la fo niŋ a tara i la keebaa taata Dakar, niŋ a naata naŋ ne i be kuyaa ɲiŋ baŋ na. M be jee fo ŋa lookuŋ kiliŋ soto Jinda jee, n naata muru ka taa Ndangaan Sambu. N futata Ndangaan fitiri maafaŋo, ŋa fitiroo sali doroŋ, fondinkewolu la keebaa ɲiŋ bota naŋ Dakar, mooroo le mu wo ti, a ka taa mooriyaa la Dakar. N futata jee, ŋa fitiroo sali doroŋ, mooroo ɲiŋ bota naŋ Dakar, a futata naŋ. Kabiriŋ a naata, Jaasoŋ be buŋ kono, bari a naata taaliboo kii, a ko a ye ko a ye kuruwo dii a la, a ko a ye taa i ye a fo Koridaatiyo ye, luntaŋo meŋ naata teŋ suwo kono, ntolu be wo luntaŋo, m be suulariŋ wo le la. Wo le la kuwo ye n sii jaŋ. A naata luntaŋo ɲiŋ kumandi, i ye beŋ baa soto jee, moolu bee funtita, Koridaa ɲiŋ Koridaa baa le mu nak. Taaliboolu bee funtita, a naata a fo fondinkewolu la alimaamoo ye, keebaa ɲiŋ ye ko, a ko a ye ko n naata kuyaa ɲiŋ meŋ be ali la saatewo kono sanji luulu, n naata wo kuyaa ɲiŋ ne nooma. Kuyaa ɲiŋ puru ali ye a baŋ, parce que atolu fondinkewolu le, m be atolu le jalayi la kuwo ɲiŋ kono. Niŋ a tara ko ali ye alifaalu buuɲaa, wo fitinoo ɲiŋ te soto la nuŋ. Bari atolu maŋ alifaalu buuɲaa. Ali ɲanta a loŋ na baa jelu le teyita, janniŋ ɲiŋ Isilaamoo be loo la. Kele jelu le keta, kiilaa ye kele jelu le ke, alayhi salaatu wassalaam, janniŋ diinoo ɲiŋ be loo la. Wo keloolu siyaata baake. I ye koleyaa jelu le taki janniŋ diinoo ɲiŋ be loo la. Atolu dindiŋ mereŋolu ye naa ka alifaalu batari saatewo kono puru ka diinoo ɲiŋ tiɲaa. Ali ye meŋ ke, kabiriŋ kiilaa la jamanoo, a namaŋ ke dulaa to. Jaamaŋ kiliŋ alimaami fula. Hani kiilaa la jamanoo, wo namaŋ ke dulaa to. A ko i ye ko ali kuyaa ɲiŋ baŋ. Fondinkewolu la keebaa naata a fo ko ate ye kuyaa ɲiŋ baŋ ne, niŋ a danta ate itolu dammaa la. A ko i ye ko saayiŋ cokoroo be woloo le daa. M be kuluŋo taa la le koteke ŋa muru Ndangaan, ŋa muru Jinda. Ŋa kuluŋo taa wo suutoo koteke m muruta Jinda. M be futa la Jinda suutoo talaŋ 3, wo fo talaŋ 4 maafaŋ. Then a taata Jiyaa, Jaasoŋ taata Jiyaa, keebaa la alimaamoyaa. Soomandaa talaŋ 9 rek, moolu bee daasaamata, a ko alimaamoo ye tabuloo kosi, saatewo bee ye beŋ. I ye tabuloo kosi, saatewo bee benta. Then a naata a fo ko cokoroo be woloo le daa. A naata a fo fondinkewolu ye, itolu le faŋo be loo la, i ye a fo keebaalu ye ko i yamfata kuyaa ɲiŋ na, i yamfata bii, i yamfata saama. Then fondinkewolu naata naa a fo wo luŋ faŋo, wo keta kuu baa le ti wo saatewo kono. Parce que a keta kumboo, moo bee le kumboota wo luŋ. Hani luntaŋolu, ntolu luntaŋolu faŋolu ye moolu maakoyi kumboo la. Then, keebaalu la alimaamoo naata naa wuli. A ko tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. A ko Afrika kono, Gambia fanaŋ be palaasi baa le to Afrika kono. Yaara faŋ, Gambia maŋ ke koomanka ti moo finduu kono. Gambia ye ɲiŋ moo baa siifaalu le soto. Parce que Senegal moori kundaalu ye keloo meŋ ke, kuyaa meŋ kele, i maŋ a baŋ noo. Senegal mansakundaa ye kuyaalu mennu kele, i maŋ a baŋ noo. Tiwaawoon, Njaasa Njaasoolu, i ye taa Ɲasi Ɲasoolu to, Kawlak, i ye taa Tuubambake, Furkaan, wo moori kundaalu be kuyaa meŋ kele noo, i maŋ a baŋ noo. Ɲiŋ mooroo ye bo naŋ Gambia, a ye naa wo keloo ɲiŋ, kuyaa ɲiŋ baŋ, wo baŋ Senegal bankoo kaŋ. A ko tooɲaa, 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 Gambia be palaasi baa le to moo finduu fanaŋ kono. A ko ɲiŋ mooroo, a ko tooɲaa, tooɲaa, ɲiŋ mu Ala la daafeŋ baa le fanaŋ ti. A ko tooɲaa, tooɲaa, moo si Gambia horoma baake. Wo luŋo Alfaa loota ɲaa la, a ye wo kumoo fo. So, Jaasoŋ na kumoo buka baŋ fo la. Jaasoŋ ye kaawa kuwolu mennu ke, a siyaata baake. I ye naa juubee 1981 fanaŋ coup d'État. Ntolu kabiriŋ coup d'État keta jumaluŋo le. Jumaluŋo subaa le moolu niŋ Kukoy Samba Saaɲaŋ na coup d'État wulita. A saamoo sibitoo, ntolu la kulopoo, ntolu ŋa baa le faa wo luŋ. M be patii la. Fitiri maafaŋo, sibitoo fitiri maafaŋo la, masiŋ maatiyolu bota naŋ Mansakonko, i ko Buybankoolu, ali wuli. Senegal soojaroolu fele Karanta bee faa, i ka Buyba le waliŋ. Ntolu kabiriŋ moolu kilita, moolu borita, doolu taata Casamance, parce que ntolu niŋ frontière maŋ jamfa baake ɲoo la, mennu ye jee Buyba loŋ. N naata naa, kabiriŋ ntolu ŋa m bati, m bandi subu ɲimoo la, n naata naa taa mooroyaa, n ko a ye ko duwa n ɲe, m bi taa keloo la Banjul. Koto keelu ye nte le puusi Jaasoŋ kaŋ. I ko ŋa kumoo fo a ye. Jaasoŋ ko n ɲe, Lamine, ali ye a loŋ ne keloo meŋ be keeriŋ? N ko hani. A ko duniyaa keloo le be keeriŋ. Niŋ i ye moo faa jahannaba, niŋ moo ye i faa jahannaba. A ko ko n ye tambi ɲinnu ɲaato ali ye taa jaamaŋo kono, ali ye Alfaati 313 taa, mursalinolu la kontoo, ali ye duwaa, Gambia la kayiroo be meŋ bala, wo ye sii bankoo kaŋ. A ko ɲinnu meŋ be Kudee, ɲinnu meŋ be ɲiŋ ne teŋ, wolu maŋ ke Jawara la palaasoo taalaa ti. A ko Jawara la palaasoo taalaa, Ala ka faani tiyo le yitandi n na. Bari maajuusoo le mu. A be ke la yiroo fankilima jaa le ti. A si a faŋ mununta ɲoo misilimeyaa la, bari a te ke la misilime ti. A ko wo le mu Jawara palaasoo taalaa ti, bari ɲinnu be Fambata daŋ, ɲinnu mu bandiyolu le ti. A ko n ye ali kana finti ka taa dulaa to. Ɲinnu meŋ niŋ Masimma naata teŋ, niŋ ali funtita i be suuɲaaroo le ke la saatewo kono. A ko n ye ko Kuukoy Samba Saaɲaŋ, wolu be tapaleyaa doroŋ ne la, wolu te kuu wo kuu ke noo la. A ko Jawara la palaasoo taalaa mu faani tiyolu ti, wo le mu uniform tiyolu ti. Jaasoŋ na kaawo kuwo a te baŋ noo la fo la. Really, a ye moolu moonee baake le. Tooɲaa tooɲaa, i ye a loŋ Mandiŋ, a buka a la mooroo ke feŋ ti, a baluuriŋo a si a ke moori kunindiŋo ti, niŋ a faata a ko n na tuuraa ye i laa. Mandiŋ na moo baa ka ke i bulu wo le ɲaama. Bari tooɲaa tooɲaa, Jaasoŋ ye moolu moonee baake le. Wo le mu nte le be diyaamu kaŋ le, Lamin Sedikan, Jaara Buyba. Ala. Assalamu alaikum. Ali baadimmaa, ali la taaliboo Idrissa Biyaye, wo le muruta naŋ koteke. Hani bii, m be a ɲitandi la meŋ keta Seekoo la kuuɲaa ti. Jaasoŋ de, fankaasoo le mu rek. Niŋ i ye a miira i janfata a la kuwolu kono, a ka a tara i be daa kuloolu la. Ka a tara ite moo ntaa le faŋo saŋ. Haa, niŋ ite fee i janfata a la programme kono la, ka a tara ite maŋ taa hani janiŋ taa. I maŋ tambi, jewo maŋ tambi, a maŋ futa i kumbaliŋ kono saŋ. Yoo, Jaasoŋ, n fanaŋ de ŋa n na wo wuccindiŋo kono ŋa meŋ ke a fee, ŋa feŋ kalamuta a to le. Bari fanaŋ naata feŋ kalamuta tumoo koolaa, mooroo la bo duniyaa. Bari m be ɲitandi la Jaasoŋ na taaliboolu la niyoolu bee miŋ ye a loŋ ko a warata. Miŋ ye taalibeyaa muta, ye a fonku fanaŋ. Jaasoŋ fanaŋ moo le ti bii. Jaasoŋ kuntembe ɲoo maŋ siyaa makaamoo to. Jaasoŋ, komi Seeku Saadu be miŋ fo rek, doolu bi jee to, a ye miŋ fo rek, a kuwolu be laariŋ wolu ɲaama. Doolu bi jee, wolu be silandi ne faŋo, niŋ i diyaamuta kuwo doolu la rek, i kanta bula mooroo kasi daa. Yoo, ko a fo ɲaameŋ ti a be laariŋ wolu ɲaama. Wo ye a la kumoo fo kodiyandi nte doolu bulu baake. Bari daal, ŋa a loŋ ne moo wo moo mu Jaasoŋ na taaliboo ti, i si Ala tentu. Nte kundiŋo fo ŋa kaawo kuu jamaa le je Jaasoŋ na kuwo to, miŋ ye a loŋ ko n te a fo noo la. N bulata kuu jamaa le fanaŋ kono. Ŋa a miira m be futa la daameŋ to, masalaŋ kuwo to, aniŋ mantooroo to. Niŋ i ye a horomoo daŋ rek, Ala ka i bondi wo kono. Wo maŋ ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo maŋ saama batoo faŋo siti. Jaasoŋ diŋ kiliŋ faŋo, niŋ i ye a horomoo daŋ rek, kuu wo kuu la wo si saasi wo ka ke le. Fo niŋ i ka meŋ fo a maŋ tooɲaa i bala. Wolu, ŋa wolu bee jarabi le tu. Jaasoŋ diŋ kiliŋ ti jee meŋ jarabi n na haajoo kono, Ala maŋ haajoo jaara ti jee. N ka meŋ fo, komi mooroo ye a fo ɲaameŋ rek, i be feŋ wo feŋ ne fo la, i ka kuwo ti miŋ ye a loŋ ko tooɲaa le mu. Kiliŋ ti jee ŋa meŋ jarabi, Ala daanoo to, a horomoo la, Ala maŋ a ke ɲaa duŋ faŋo la. An ka a fo a waatoo kono taa duŋ. Yoo, Jaasoŋ na kaaba kuwolu be Jaasoŋ ye le miŋ ye a loŋ ko i warata. Niŋ i ye doolu fo i ye, komi ŋa a fo ɲaameŋ rek, a warata i fee ɲaa wo ɲaa, kana a maŋ ke feŋ faŋo ti Jaasoŋ na programoolu kono. Komi bii le n dunta kuruboo ɲiŋ to. Donc, kuma kiliŋ ɲitandi la, nte kundiŋo ŋa moo je miŋ ye a loŋ ko a ko n ye ite, niŋ a ye ɲoo kontoŋ, a ye n ɲininkaa, a ko n ye ite, i bota muŋ to? Biriŋ ŋa m boolulaa fo a ye. Ŋa n karaŋ moo fo a ye, ŋa n karaŋ saatewo fo a ye. A ko n ye de, a ko n ye ite ye moo too fo jaŋ de. N nene maŋ a je de, a ko n ye bari n binkimaa, ko n ɲe mbiŋke musoo, a dinkewo be nuŋ France. A ko n ɲe bari, ko n ɲe mbinkemaa Jaasoŋ ne mu taa karammoo ti. A ko n ɲe Jaasoŋ ne mu a karammoo ti. A ko n ɲe a la wo dinkewo be France. Bari luŋ doo sotota, dinkewo ɲiŋ naata ɲiŋ fo ko, a ko keebaa doo funtita naŋ a kaŋ jee. Luŋ doo a tara a pareeta taa la, a be dookuwo la batoo to. Yoo, a ko a pareeta taa la rek, a la heuroo siita naŋ rek pour que funti. A ko keebaa doo funtita naŋ a kaŋ. Keebaa ɲiŋ ko a ye, nte de, nte le mu Jaasoŋ ti. A ko a ye Jaasoŋ, a ko a ye haa, a ko a ye m baamaa karammoo de, wo mu Jaasoŋ ne ti. A ko a ye n nene maŋ a je de, a ko a ye hankay, a ko a ye nte le mu. A ko mooroo siita a fee buŋ kono. Yoo, bari mooroo be sii la a fee waati miŋ na, a tara ate be daamiŋ, a pareeta ka funti ka taa, kaatu batoo ɲiŋ ɲanta taa la le, ka taa deemoo la fankaasoo to. Yoo, a ko mooroo siita a fee jee, a maŋ a fo naŋ a ye funti, n lafita taa la de, a maŋ feŋ fo naŋ, a fanaŋ siita rek. A ko a siita, a siita fo a meeta. Niŋ kuumaata la heuroo a ɲanta taa la miŋ na, wo tambita le. A ko Jaasoŋ ko a ye, a ko a ye m bi taa, a ko Jaasoŋ ko a ye m bi taa. A ko a ye a bondi, a ye buloo dii a la. A ko wo keta continuer to. A ko bari biriŋ a taata, moo ɲiŋ ne ka a fo n ɲe de, a ko a binkemaa dinkewo, wo le ka ɲiŋ kumakaŋo fo a ye. A ye a fo n ɲe nuŋ tuma jaŋ nuŋ dara kewo ɲe. Yoo, a ko biriŋ kewo ɲiŋ ko biriŋ a taata, a tara i la batoo taata. A ko a tara batoo ɲiŋ taata. A ko batoo ɲiŋ niŋ wo taa, a bi jee a siita tili saba rek, a moyi batoo ɲiŋ, a ye arisidaŋo ke le, batoo ɲiŋ jiita le. A ko batoo ɲiŋ arisidaŋo keta jee, miŋ ye a loŋ ko a warata. Minnu bi jee bee faata le. A ko wo kuwo ɲiŋ ye a kaabakuyaa baake. Anduŋ jamaalu le fanaŋ maari wo tumoo Jaasoŋ maŋ tara keeriŋ. Ayiwa, a ko wo keta kuu le ti miŋ ye a loŋ ko kaabakuwo le mu. Woto ŋa a je ko Jaasoŋ naata le pour ka a kanandi arisidaŋo ɲiŋ ma. Yoo, wo tumoo Jaasoŋ mu moo le ti. Seesaadi be miŋ fo rek, a la kuwo fo le ka koleyaa. Bari nte la kundiŋolu, waati wo waati, masha Allah, n be Ala tentu kaŋ rek. Haa, insha Allah.